ग्लोबल वॉइस ना मयाम तराम नौसिंजबग लोइनना ngasi episode sida October tang amada Iran na Israel da missile attack tokibagi tungda Biden amadi Netanyahu gi phone da sanakiba wari loinana Israel gi defense minister Yoav Gallant na Iran da retaliatory attack ki warning pikiba amadi decades kaya dagi lerakliba Palestine Israel ki conflict ki matang da nenejaba khara share tawjiri lobirasi Iran da Israel gi yamna sober retaliatory attack ki khandaringai cherak sida ahanba oina chayol kaya gi tungda Joe Biden amadi Benjamin Netanyahu ga phonda sanakiba wari gi tungda Yoav Gallant na attack adubu yamna sathiba tamthiba amadi khanghandana pangthokkadoba attack oigani haina warning tawrakhi White House tagi thorakpa cherol amagi according Biden Netanyahu gi call da Iran gi missile attack ki possible retaliation gi matang da directly mention tawdi but Biden na Tehran ki missile attack po unequivocally condemn tawki amadi Israel da ironclad support pigani wasakhi Netanyahu ki defense minister na warning ase magi Washington gi schedule trip postpone tawkibagi tungda Wednesday gi nungdang da video message amada Israeli media da broadcast tawki October tang amada Israel da Iran gi missile attack ado failure ni but madugi lamandi khumgani haina Yoav Gallant na haiki matang sida wang sinamang da leplari madudi Iran gi missile attack failure oiragadi karigino amuk laman khumbagi darkar oiriba masina takpadi makhoi gi defense system gi failure ni Israel na magi ason babu matam khuding lotsin bagi damak hotna jai sigumba lamcha siga loinana kayani makhoina mara lejidraba micham singbu hatlaga lamsibu lawsin ge hotnariba taseng nati Gallant ki statement asina su indicate tawi madudi attack aduda makhoi gi yamna mang tak po thoklamgani haiba makhoina migi miramda makhoi gi damak semkhiba leibak sida ngasi fawbada makhoi su aduklaina punsi lenbadi oiramloi haibadi leibak sigi chahi chawrakna 75 years rom gi punsida thengnakhriba thodok singna su bab tabagi damakti oklabani Palestine gi leibak pu pumut muthatlaga makhoi gi oiba chawraba Israel gi leibak pu sembagi damak ahing thil leptana nongchupki mateng su thumjillaga hotnaribado nongmadi soidana loigani maramdi ahoba khudingi aroiba haibasi su soidana leiribani haibase universal truth oiduna leirabani aduna Israel gi su nongmadi soidana namittu laklagani maramdi mahak prakriti dagi phangkiba leibak amasu nattana mahakti artificial leibak amani mina semkhibani migi khutta amuk nongmadi loiba haibase soidrabani Gaza da West Bank ta amadi Lebanon da maral lejidraba misam lising gi thawaibu mikup ta loisin khibada makhoi gi wakhal da karisu oina faudriba jatse makhoi dadi nongma thokla roidra haibase makhoi amukta su khandribase atuki matik ngakpa jatni malem gi ate leibak singda karigumba Israel se semlamba oiram lagadi nahanna Israel malem dagi maming foba miyamna kauna khragadabani haibase pathak isamaki mafam dati tasengna thajai Israel gi misingi waridi makhoi gi itihas ki lamaida kanglobata thengna bigani makhoi matam khuding makhoi na changkiba mafam da makhoi gi khuttallam loichan bagi haina bise makhoi gi hakchang da chieliba ida tillaga leiribani maram sina October 7 gi Hamas gi attack na makhoi gi lam gi khawrang babu ko khan bagi amuk hanna khudong jabado bibibagum henki somda amuk Palestine gi lambu decades kaya dagi mullaga mapusa duna leiriba makhoi gi mathakta Palestinian singi manungdagi Hamas kumba maram dambu hanna lawbagi ihau pujaba organization asina ahing nungthil leppa leitana chahi kaya dagi poru kaya sinjaduna lakhi madugi mahai oina Hamas ki mafamda October 7 gumba event ase makoina choice tawki thodok ase straightly yengloba kandadi ain gi wangmada oina malemna unakhi but tasengna di thodok sigi marumda achumba maram chawna leramli madunani UN gi Secretary General Antonio Guterres na faw ifongfongna haidoklam libato Hamas ki pandamdi makhoi maram dambu mikuttagi ningtamba tanjabani masidi senglaba wafamni Hamas na kanagisu lamda henjilluba leiti makhoi migi lam munbagi thawdobu pangthokhibasu leiti aduna makhoi karamna mara leiribadi Israel na matamda region sida thodok wathok conflict kaya puraklaga magi akoibada leiba lam singbu khopchin bagi thodobu leptana chatharakli sigi sumathakta Israel ki thodo sigi tungda malemi super power ni hairiba America na areiba mateng khuding Israel ki mafamda thajilliba sini
महाकनी मिडल ईस्ट ख्वाइदगी चावरबा पो सिल्लगा मिडल ईस्ट की लेबाक सिंबु सोनथानदुना थमलगा मागी खुदुमदा मिडल ईस्ट बु थम्बगी पथापसे डेकेड्स कयादगी चथरकली अदुबु हौजिक्ति महाकसु अदुक लाइना थोक्लरोय मिडल ईस्ट कंट्री सिंगी यूनिटी थुगाइबा यूनिटी द पुरक्पा ngahondabada अमेरिका की चावरबा रोल सु लेरी एक्सपर्ट सिंग अकॉर्डिंग मिडल ईस्ट अमेरिका की बेस सिंग लेरी बसे अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी की मनुंग चनबा यामना चावरबा सरुक अमनी मिडल ईस्ट अमेरिका की यामना चावबा सोर्स ऑफ इनकम की लंबी अमसुनी मदो मखोइना कैदोनुंदा मखोइगी खुदतगी चथनबा पामलोय मिडल ईस्ट की सिचुएशन दा नोंगमदी इजराइल ना यामना पाक चावना चही कयातगी ग्रेटर इजराइल की मंगलिबतो मंगफाउनबता करिसु ओइथोक्तनिंगाय लेति करीगुंबा मिडल ईस्ट कंट्री सिंगना मतम चाना ज्ञान तातुना यूनाइट ओहिउतबा तारगदी अरोइबदा पंजनिंगी साइंस एंड टेक्नोलॉजी ना थाक वांगना चौखटलकपसिना मियोइबगी पुनसिबु सिबगी खयातगी कनबिबगी थौदांग लौबगी महत्ता साइंस एंड टेक्नोलॉजी ना मियोइबगी पुनसिबु लमखांगदा लोइसिन बिरिबसिदी यामनमक लाइबक थिबा मापोकनी लौजगनी टेक्नोलॉजी की जुगसिदा मियोइबना अदुना टेक्नोलॉजी की जुगसिबु करिसु हराउनिंगा लेति हाइजनिंगी पाथक ऐनदी वीडियो सिगी ओइनदी मतंग सिदा लोइजरे अदोमना वीडियो सिबु पेनबिरगदी लाइक अमदि शेयर कोबिगनु लोइनना वीडियो सिदा अदोंगी करी मोटनो कमेंट सोइदना थंबियु चैनल सिबु आनब थेंगनबिबो ओइरगदी सब्सक्राइब तोबियु अमदि बेल आइकन द क्लिक तोबिदुना मथंग मथंग लाखदबा इन्फॉर्मेटिव ओइबा वीडियो सिंग अदोंगी मफमदसु फंगनबियु थैंक यू।